visiter son peuple. Béni soit le Seigneur, pour visiter son peuple. Une étoile s'élève en Jacob, un arbre en Israël. Il déploie sa puissance, elle terrasse l'ennemi. Un nom est inscrit sur son manteau et sur son étendard. Roi des rois et Seigneur des seigneurs. Béni soit le Seigneur qui vient pour visiter son peuple. Envoie-le-nous, Seigneur, il règne sur la terre. Du rocher du désert jusqu'à la montagne de Sion. Il se dressera comme un signal pour les peuples. Il rassemblera les dispersés d'Israël. Béni soit le Seigneur qui vient pour visiter son peuple. Psaume 118, strophe 15. J'espère le Seigneur, il a mis sur mes lèvres un chant nouveau. Viens Seigneur Jésus. J'espère le Seigneur, il a mis sur mes lèvres un chant nouveau. Viens Seigneur Jésus. J'ai les cœurs partagés et j'aime ta loi. Toi, mon abri, mon bouclier. J'espère en ta parole. De moi détournez vos méchants. Je veux garder l'ordre de Dieu. Sois mon soutien sur ta promesse et je vivrai. Ne fais pas honte à mon attente. Sois mon appui, je serai sauvé. Tenant les yeux sur tes volontés. Tu aurais tous ceux qui sortent de tes volontés. Mensonge ne fera plus. Tu ôtes comme une rouille tous les impies. Voici, j'aime ton témoignage. De ton effroi tremble ma chair. Je crains sous tes jugements. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Ô les siècles, Amen. J'espère le Seigneur, il a mis sur mes lèvres un chant nouveau. Viens Seigneur Jésus. Psaume 125. Réjouis-toi, Jérusalem, voici ton roi qui vient vers toi. Danse de joie et de crapaud, sur toi bientôt vient le salut. Réjouis-toi, Jérusalem, voici ton roi qui vient vers toi. Danse de joie et de crapaud, sur toi bientôt vient le salut.
étions comme en rêve. Notre bouche s'emplit de rire, et nos lèvres de chansons. Et l'on disait chez les païens merveilleux, que fit pour eux le Seigneur. Merveille que fit pour nous le Seigneur. Nous étions dans la joie. Ramène, Seigneur, nos captifs, comme torrents au désert. Les semaines qui célèbrent les larmes. Moissonne en chantant. On s'en va en pleurant. On porte la semence. On s'en vient en chantant. On rapporte les germes. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Oh, les siècles, amen. Réjouis-toi, Jérusalem, voici ton roi qui vient vers toi. Danse de joie et ne crains pas, sur toi bientôt vient le salut. Psaume 127. Heureux qui craint le Seigneur et marche en ses voies. Tu l'heureux et tu profiteras. Autant d'aise et bien-être. Ton épouse une vigne fructueuse au cœur de ta maison. Tes fils et glorifiés. Alentour de la table. Voilà de quel bien sera béni celui qui craint Dieu. Que le Seigneur te bénisse de Sion. Tous les jours de ta vie. Puisses-tu voir Jérusalem dans le bonheur et voir les fils de tes fils, paix sur Israël. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Oh, les siècles, amen. Réjouis-toi, Jérusalem, voici ton roi qui vient vers toi. Danse de joie et ne crains pas, sur toi bientôt vient le salut. Cantique d'Isaïe, page 283. Toi, Israël, mon serviteur, Jacob que j'ai choisi, race d'Abraham, mon ami, ne crains pas car je suis avec toi. Toi, au fond de la terre, j'ai saisi, et que du bout de la terre, j'ai appelé. Toi, qui j'ai dit, tu es mon serviteur, je t'ai choisi et non pas rejeté. Ne guette pas anxieusement, car je suis ton Dieu. Je te rends vigoureux et je t'aide. Je te soutiens de ma droite victorieuse. Oui, certes, ils seront honteux et confus, tous ceux qui sont fermés contre toi. Ils seront anéantis et périront, ceux qui te cherchaient querelle. Tu chercheras sans les trouver, tes adversaires. Ils seront anéantis, réduits à rien, ceux qui te faisaient la guerre.
Clame-moi le Seigneur ton Dieu, je te saisis par la main droite. Je te dis, ne crains pas, moi je viens à ton secours. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Par l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Christian de Chergé, Dieu pour toujours. Ô Adonai, ô Seigneur mien. Ce titre évoque d'abord la parole de Jésus en Matthieu 7, 21. Ce ne sont pas ceux qui disent « Seigneur, Seigneur » qui entreront dans le royaume des cieux, mais ceux qui font la volonté de mon Père. Dire « Seigneur » ne prend qu'un instant. Faire ce que Dieu veut implique une disposition d'âme ajustée à la durée dans le temps, et donc nécessairement une option de patience. La patience de Dieu, temporisant à longueur de temps à l'égard des vases de colère que nous sommes, est identiquement celle qui sollicite à longueur d'existence la conversion de chacun de nous, sans jamais désespérer de voir porter du fruit à la semence de sa bonté qu'il a jetée en chaque créature. Le Seigneur use de patience envers vous, voulant que personne ne périsse. Et c'est un réflexe de conversion qui pousse le psalmiste à invoquer sur lui la miséricorde de Dieu au nom de sa patience. Le Seigneur est tendresse et pitié, lent à la colère et plein d'amour. Il n'est pas jusqu'à la fin en procès, il ne garde pas sa rancune pour toujours. Ces deux noms de Dieu sont révélés conjointement à Moïse sur la montagne. Le Seigneur Dieu miséricordieux, lent à la colère. Ces deux noms de Dieu se rejoignent aux deux extrêmes de la litanie des 99 plus beaux noms de Dieu. Ar-Rahman pour commencer, et tout s'arrête par Ar-Rahim. Dieu inclut tout entier entre sa miséricorde et sa patience. Mais vis-à-vis de lui-même, Dieu n'a besoin ni de miséricorde ni de patience. Qui exercerait sa patience au sein de la Trinité ? De même que la miséricorde est l'expression ajustée au pécheur de l'amour qui est en Dieu, de même la patience est l'expression de l'Éternel s'incarnant dans la succession du temps pour triompher de notre inconstance. Une goutte d'eau dans la mer, un grain de sable, telles sont les quelques années de l'homme devant Dieu. C'est pourquoi le Seigneur est patient à l'égard des hommes et déverse sur eux sa miséricorde.
Console-toi, console-toi, mon peuple. Je suis ton sauveur et ton roi. Voici venir des jours, déclare le Seigneur, où je donnerai à David un germe juste. Lecture du livre de Jérémie. Voici venir des jours, déclare le Seigneur, où je donnerai à David un germe juste. Il régnera en vrai roi. Il agira avec intelligence. Il exercera dans le pays le droit et la justice. Sous son règne, le royaume de Juda sera sauvé, et Israël habitera sur sa terre en sécurité. Voici le nom qu'on lui donnera. Le Seigneur est notre justice. Oui, voici venir des jours, déclare le Seigneur, où pour prêter serment, on ne dira plus par le Seigneur vivant qui a fait monter du pays d'Égypte les fils d'Israël, mais on dira par le Seigneur vivant qui a fait monter du pays du nord les hommes de la maison d'Israël, qui les a ramenés de tous les pays où il les avait dispersés et qui les fait demeurer sur leur propre sol. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. Le texte que nous venons d'entendre sortit pour la première fois de la bouche du prophète Jérémie vers l'an 600 avant notre ère, à Jérusalem, juste avant la chute de la ville et la déportation à Babylone. Dans la Bible, il y a d'autres textes très semblables à celui-ci. L'un d'entre eux est particulièrement intéressant. Le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David, son père. Il régnera pour toujours sur la maison de Jacob, et son règne n'aura pas de fin. Ces paroles ont retenti dans les premières minutes de notre ère. Elles ont été prononcées par l'ange envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth, à peu près 6 siècles plus tard et 100 kilomètres plus au nord de celles qui ont été prononcées par Jérémie. Nos frontières spatio-temporelles, nos limites humaines n'existent point pour la parole de Dieu. En effet, le Seigneur, en appelant Jérémie pour sa mission prophétique, lui dit « Je mets dans ta bouche mes paroles ». La parole de Dieu dépasse tout, mais elle se laisse enfermer dans la prison de notre temps et de notre espace, en s'exposant à notre interprétation et en risquant notre refus. La parole de Dieu se tient au seuil de nos cœurs. Silencieusement, elle nous propose d'apporter l'espérance, le salut qui vient. Elle veut nous rendre plus attentifs à l'accomplissement de la promesse. Et lorsque le temps fera accompli, la parole de Dieu, son Verbe éternel, se fit chair. Il s'anéantit lui-même, prenant condition d'esclave, devenant semblable aux hommes, si semblable que certains disaient que le Fils de l'homme c'est Jérémie ou l'un des prophètes. Mais la parole de Dieu poursuit sa mission auprès de nous, d'être notre justice, d'être Dieu avec nous.
Voici, frères et sœurs, la même parole se tient à la porte de nos cœurs. Elle frappe très doucement et régulièrement. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, et je prendrai mon repas avec lui et lui avec moi. Moi, le descendant, le germe juste de David, annoncé par Jérémie, je viens sans tarder. Amen. Viens, Seigneur Jésus. Maranatha, viens Seigneur. Maranatha, viens Seigneur. Pour les personnes qui subissent l'injustice et qui attendent un jugement, que ta lumière leur apporte l'espérance. Viens Seigneur Jésus. Maranatha, viens Seigneur. Pour les fiancés, ceux qui cheminent vers le sacrement du mariage, que ta fidélité les conduise à la plénitude de l'amour. Viens Seigneur Jésus. Maranatha, viens Seigneur. Pour les pasteurs qui annoncent ta présence au cœur du monde, que ta joie rayonne à travers leurs paroles. Viens Seigneur Jésus. Maranatha, viens Seigneur. Dieu très saint, Dieu saint et fort, Dieu saint et immortel, aie pitié de nous. Dieu Dieu
guidati dallo Spirito di Gesù, illuminati dalla sapienza del Vangelo, osiamo dire. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e ripeti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Prions le Seigneur. Tu le vois, Dieu Tout-Puissant, nous ployons sous le péché qui a soumis l'homme à sa loi. Apporte-nous la délivrance grâce au renouveau que nous attendons de la naissance incomparable de ton Fils bien-aimé. Lui qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons